part 7 ya tikambe za pornography, and this part tikamba mmene tinanena muja kuti mmene akanema olaula amene wakutipangira training kuti tikhale opanda mphamvu. Muchizungu tingonena kuti porn is training you to be powerless. So tamveseranize. Ngati mukufira kuti mukuluza control ya moyo wanu komanso mukuziluza nokha moyo wanu as motivation, akanema olaula amene wawa porn itha kukhala chinthu chimodzi chimene chikupangisa zimenezi. Zimapangisa kuti munthu uzinena eya ku zinthu zimene zili zofowoka nthawi zonse. A neuroscience kapena ma neuroscientist akuzipanganso prove izizi, kapena ndinene kuti chani, asayansi aza ubongo anapanga prove izizi. Akunena kuti pa nthawi imene ukuonera zimenezizi, ukuonera akanema olaula aja, grey matter mu ubongo imakhala ikuchoka, and izizi zimapangisa kuti munthu uluze motivation komanso control ya iwe wekha pamoyo umayiluza. That's why inuyo mmafira kuti you are stuck muchina chake, and mmafira kutopa komanso makhala muli ndi energy yochepa after kuonera zimenezizi, which means that ka grey matter kaja kwa amene anaphunzira biology ku ubongo kuja tili ndi mapatsi ena ake timafotokoza kuti grey matter ndi mapatsi amenewo tikamwangira zimene zija zamakhala kuti akuchoka. Mu chaka cha 2021 achinyamata ndingonena azibambo ndi anyamata 70% yayo kuchokera zaka 18 kufika 24. Yeah, this is zaka zimene kachinyamata kamakoma ndithu anavomereza kuti amaonera akanema olaulawa wiki ina iliyonse, and ambiri mwa iwo amafotokoza kuti akaonera zimene zijazi amafira unmotivated komanso amazifira kuti siwo amangozifira ngati ndi munthu wina, which means that akanema olaula amene wawa akutenga moto umene umakhala mumtima mwathu, akutenga njala, akutenga uchamuna umene umakhala mumtima mwathu kapena thupi mwathu, and ngati iweyo mamuna zimakupangisa kuti uzikhala manyazi, ninganati ka shame, ka guilt, komanso uzingofira ka pressure kamene kali ka fake in return. And si azibamboka, azimayiso they are struggling in silence, and this addiction of pornography zili kwambiri kwa azimayi panopa. Mbuyo mazinali kwa azibambo koma papa zili kwambiri kwa azimayi, komanso zaka 10 zapitazo zikunena kuti chiwerengero chimene chimaonera zimenezi chapanga double, and muzaka zochepa popano mwina next year chikhala chapanga triple. Ndi azimayi muchenjereso, mumvesese kuti iyi sikhalidwe loyipa chabe, it's not just a bad habit, ndi chida chimene mukuchigwirisa ntchito nokha kuti chizikuononga moyo wanu, komanso ndi chida chimene ma elites ena ake amachigwirisa ntchito kuti chiononge moyo wathu komanso chiononge generation yonse. Samafuna inuyo kuti mutapanga konka samafuna inuyo kuti mutapanga konka nkhondoyi, amangokosiyani kuti mukhale addicted, and that's enough. Akangokutero makhala akumaliza ndi palibe chimene mungachite, you can't resist even zinthu zina zake. So watch out.